IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalpasan iti manungal daw at training para iti panag-rescue ket nagudon ti Mosar training wenno iti Mountain Operation Search and Rescue Training dagiti pan nakabagi ti LGU Pagudpud ditoy nga Idolwan Isuda ti Bureau of Fire Protection Special Rescue Force ditoy ang napadasan dati ng rescue kadagiti biktima iti didigra manipod kadagiti kamambantayan ket kabaybay na paset ti Pagudpud tinaso at training ket maysa kadagiti specialized training ti BFP para kadagiti tanod ken officials iti ili tapno iti kasta ket isuda iti first responders in kasulaeng nga iti agpatulong manipod iti bantay ken baybay mainay iti daytoy ket ag sursursur ti BFP Special Rescue Force kadagiti ili tapno iti kasta maisurda iti amuda aglalo iti panagrescue kadagiti delikado a lugar iti probinsya kabayatan na napalaos iti panagyaman dagiti nakipagpaset iti daytoy gaputa ado iti nasursuruda maipanamnama ad babaen kadayto at training ket adun tupay iti nakasagana nga umarayat anyaman nga oras. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.